drugo postavo. Zdaj jaz hotel imeti, nismo imeli to ti težko reči. To jaz ne moram reči, ker sem imel vsak proti vsakmu tekmu malo videl. Ja, saj vemo. Saj to mene verjame. Bum, paš. Bum! Leva, jebana te leva. Kako je padel? Čez noge. Dobra tupka. Konec prvega polčasa. Ja sam tu ne... Ne,